Bia mono na indo mwancho muligere bwegeta seni kya Ndizi TV na bwo bwansubo mu Gusii chinsani go cyaragira isato cyabono mugoroba cinga kingo kwariganya asamanga namaya asenchera ere yobwekera nukore nitaganike gima tigatoranyora igati ari nkwariganeretie asenchera ere yobwenge. Hii maji ni chafu sana, mvua ikinyesha maji inateremsha uchafu wote kutoka huko chini. Abarai murabizi rigererio muchando bwe ubikeroka na kwokogania kwa bamenyi bensemeyo. Nara gusaba sabantu tayikunyara anyara gotoyererie bangonsake egati abananchi anene korwase county ya Kisii kugania kweyererirwe banko eyo bawakana. I am encouraged by your legacy of admirable accomplishments. Umurai wense Dr. William Samuel Ruto kogokera obokorori bw'ekeumbe ky'omusaraba mubariri gose Red Cross ekerabeire omupatron yobo. Ayamana yanda manke omwancho muligereri karanso ikengoma nya senchera ere yobwikirano ekerango kwenyoruna nabakogendera gutubwata sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabogo twitwetera @Ndizi TV News baigo ase website eto nigora tunyorwetera www.ndizitv.or.ke eri togendere gokumanya manke eri tariane Evalino Sero urito kubwatana nere kwene kya wikera sensemo imanyererio nigakoro kwa Joshua Uta kabana intwikomerio kokwari ganto chake amaye chinse sato korwase county ya Nyamira awase abakori emirimo asensemo yo gusangirerie bango naboigo abo bisaba enforcement batumirwe inka ase lazima egeka kyumutinyo yomo neye nkubwatikana noko irana insewo kwe bango ase county ya Nyamira okwana chinga kecho mugavana we county yo Amos Kimwo Minyaribo nigo abakagochora bali barachi gotenera abokoreri asensemeyo abwate babona nigo barachi gochaka emirimo yabo ritukoria angyo chinga kibano bagendete korinkoria ikikerirete ebango koirana insomo rikitkorase county yo job manki na tuarganirite orobotru abene. Omugavana bwe county Nyamira Amos Nyaribo nigo atenenia emeremo abakori emeremo bogo sangereria ebango asegeka kyamatuko emerongo 3 rero iga abakori emeremo bose pe bari involved no sabe bango bakoro ku revenue collectors bari bonds bakoro enforcement as a revenue collection na bari bonds babatenereta rero yango batoma a leaf ya matuko sarasini yenko bwatekana nagokya kwebango egosangererigune county ya Nyamira asagi keri abakori emereme yugotatwara obwegenwa twabwatirie twanyorire n'abantu baitu bari turigete tugwakane meshara batari abegenwa bakorete chibesanke chinde babeke mebuko nigo bono obutuki burachigo chaka elinde komanya asoboko ngubwabeire rejiwana to correct milioni 200 on average lakini to bando correct milioni 100 twanyor magendra ndete yotora akora ise abwenerete onye revenue yeito yoka yanka teisaini bono nigo abakori emirimo begeka babekirwe elinde bagendere n'emirimo yo gusangereria ebango bagende kaso mutinyo yomo timu nero ele temporary interim egoja wasa koire bango toko banga ngakitoko chora baya kurua sababe na babakori training igasa matuka isarasini na wagoja twanyoro mwelekeo mwirongo. Kwa hivyo naomba watu yetu ya Nyamira wakuwe pia waangalifu kwa sababu hii pesa ni yenu. Ukiona mfanyikazi akichukua pound, piga picha, report tuweze kumjua na kumsimamisha kazi hapo hapo. Kurwase county ya Nyamira, Ginko reporter ya Ndizi TV, Job
Maangi. Miyamono Job Mangi ase oroboti ororikiranu koru ase county ya Nyamira tekero togo chase county ya Kisii nigo emibasukano ye para ya rokanire comment kana se kerengo ye igoro ase chinsemo au kwirera banta bange gusiria amagimabo ni chiamate chinyinge gusiria abairi babo nanige amate ye mokoro asensemo ya matongo ime yebunke abumachoge burabwe county ya Kisii ayarereire oyo mwabo Pastor Daniel Oncheku oyo baka gusiria obugima bwaye kubwatikana n'ubasukano oparo muri keito Josephat Amisi noroboti urwa senchira yuwime eme basukano emenge ya pare yenyareko bekorekana asubwangoiga nigo yireire abantu abange anekurwa sorogongorwa gusiria obugima bwabo Sobwanguiga anena se weekend ya nyarako begweta niga abantu batatu banyarako bagusiria ubugima bwabo ase para enene ya mecho kwenda Chebing'ombe asa abantu batatu banyarako bagusiria ubugima bwabo asumu basukano yo nyarako bagokorekana sensemeyo ya Chebing'ombe chingaki egetaseni kia Ndizi TV kenyarako begotarira enga emo ase kenyoro kia matongo nigo boigo kenyora enga yanyagusira Pastor Daniel Oncheku egendreto ko begwichanira ogo kwa pasto yo uyu nyarako bagusira ubugima bwaye anena somo basukano para uyu nyarako bagokorekana ensemo ya mugonga ngo batingira Nyasaye kara gosoka ko nyumba muikire tu asoma ngima wasoma kwana wasita didn't recognize me ana chete sini amangano ka ndebe nanyo leta kwana Help me, Jesus. Help me, Jesus. Naite ngongo muku mune kemba. Kuita kunyama makimwano yona. Nigwete mo kusidi. Kana igwete mo kusidi na wana mo chana ndene kenya kana. Akina masawa. Ya mate. Usiye ngima nense. Aba bwatani butwanyara ko batokonyora ase ingaya nyagusira Pastor Daniel Oncheku nigo bwatokam ebirengere byabo kubatekana ngaba mumanyete nyagusira Pastor Daniel Oncheku ono nabere egasi enkongu asingi jogo siria Pastor Daniel andege ndekebuna kya mubasukano nabo muntu ogusinya so ojakera na botware ngo sabanga batwakire bunabarayi amocha neke nyoreke ya matongo majanda manene asingincho twasirire umusomba bwa manene oyurenge bw'engenche nene ase district ya Amariba nonyene district ya Ito abago tubwate siasa mbere menene ko bare no mungi noe cherusha boyana ko tura asingincho twasirire Pastor Daniel Oncheku yaro onye kanyoro bokore liga ali Amariba no bamenyeta no mungi noe aderende tobere tokosanga manera singira chinyinge asokwana no bokoreri kumutume katole boigo nigo babolirie abantu babwate okoganyo kuya banyarako bagwesokia na kwenekenga babwateranire asemeroberio yokomwenia Pastor Daniel Oncheku na boigo kwenekia nga babwateranire elia mate ya nyarako bago chagumba ase boigo atigire abana babere abo barabakemono Kaki abana bake batigara abantu mwese motorigereti na ele morocho bakomu no braso mochio tengeria masabo ande munyare mubika se familia financially Nyasaye abaseseni kani Nyasaye tinko mana so buswa maneno kiaga nero bwato bugima bwaye Poteria egetaseni kia Ndizi TV kurua ekenyero kia matongo ime constituency ya Bomachoge Burabu Eritana na Josephat Amisi Miyamono Josephat Amisi ase oroboti ororo ikranu korwa se ebunkeyo ya Bomachoge Burabu nigo abaunchorera na boigo ababwatani na bamenyi bo muchokeroka besokire na kwemurunganiria uwechorera na kwebya sensemeyo na mono amachama chabu yendbatebire bunanigo kereirero watka kwa moroire aywane narabega ko babwata abana bakeke kokana na bwane no konyora bago chesa amachemiga nabono nigo baganirie serikali ya county ya Kisii ko bwaterana nebyombe
au gatiabo kiombe kia Gusii Water and Sanitation kurigereria engane yo na kubakonya kubarusiria eubie yo na barabo kubarorobereria osekora kubaroroberia chinga kici gukora ubunchurire bwabo muri keto miluredi momanyi narobati uru asenchira yubuime Omochie okeroka oyore obugatagati bwe kaunti ya Kisii na Nyamira nigo bono ogendrete gukina ase birengo byigoro mono ase korende ore no gwichania kweubi amone metaro ya mache amachabu ayabeire egasia ngongu kigima gochiase abamenyi Bosira ngwenyi oyore omoriki omonene bwe kiombe kya Gusii culture naende omumenyi bwo mochokeroka nigo aganirie etauni eyo korabigwa ase obwango ilio gutanga amarwaire. Hii mambo ya upangaji kama sewage system, refuse collection, ile takataka vile na okotwa na vile mambo ya sewage vile napelekwa mahali napelekwa iko shida. Tunaomba viongozi ambao wamechaguliwa waangalie hiyo maneno. Abamenyi benseme yo na barobunigo besokirie na kugikiria engane yemetaro yo buchabu amone ubi asebatebire nigo abagotumika amacha yo asebaganirie abateneri wasonania ilio gotoria korwa ase emechando erebosio buna amarwaire. Shida tuko nayo kwa hii maji sana kwa hii mtaro. Hii maji ni chafu sana, mvua ikinyesha maji inateremsha uchafu wote kutoka huko chini, inateremsha kwenda huko hapa chini. Sasa ukipita harufu ni ile hata unasikia kutoka huko kwa barabara. Harufu inatoka mbaya. Halafu watoto wetu hapa chini wakeroka ndio okay. Wanakunywa hiyo maji. Na hii maji ni kama inaweza leta madhara kwa wakaaji wa Keroka. Magonjwa, watoto wanachezea kwa hiyo mtaro, hiyo maji ni chafu. Halafu hii mtaro haichafunikwa vizuri, watoto wanapitia hapo wakienda shule, maji ikipita itaweza enda na watoto kwa mto. Boigo nigo basabire serikali ya kaunti ya Kisii wetera omugavana Paul Simba Arati wasonania na kubakonya eliemetare yogo tichwa. Sasa tunaomba mheshimiwa His Excellency Simba Arati ambaye si yeye aliweka hii mtaro, vile ameingia hivi asaidie wakaaji wa hapa Keroka, ajaribu kurekebisha hii mtaro na aelekeshe hii maji penye inafaa iende. Juu ni maji chafu, ni sewage yenye itaweza magonjwa kwa shule zenye ziko karibu kama DOK hapa Keroka, na wakaaji wameshinda wakilalamika. Omo MCA bwe ward ya Ichuni Wycliffe Siocha niga atebire engane yo ne chikorigererwa ase oboime ase boigo atebire emetare yo yaetwe omo contractor ko yerosia ase goikera bona iga etarosirie ase atebire na chikorigereria ase oboime engane yo. On the same note, a tender was done and this tender was being sponsored by a donor to ensure that they uplift the drainage system of Keroka town. And to my disappointment is that that tender was done, yes, money was paid, yes, but the work that was done there was so substandard. And I'm happy to report that I'm taking up this matter and again of the counter decisions and undertakings both in the executive and they are in the assembly. I'm taking this as one of the exercises that I'll give priority for inspection. Egendrete kwene kiabuna aba Kenya bonsingwa kana bare bango asenchira iwenerete ningo bono muri keitonde mo Stephen abereka gusanga negati abamenyi kuru ase county ya Kisii nabo igo abamanyi barure birengerero byabo kubwatikana no buya gosobube bwakana ebanke yote gatewe na rayaya atwariganiretie. Tije chinjera chia insenda yonsi goikirania niboye budget yaye nebange korwegwa n'abamenyi bense yo. Omuraibu wense William Ruto obeirega gwakireko kaba Kenya kwene kinkorwa bale bango. Dr. Yusuf Mutali no mumanyi bwa mangana yenibo. Bono ndurgo chakanya kuba toko sabachi chiloni chinde korwa se chinse chinde ende tunyara kuba toga kwa gacha Kenya. Bono toje gutwara gento kile bako kabasunga homegrown solutions. Nalenga kumanya gusaba Kenya mbabwato kwegena bune serikali ya William Samoei Ruto nyale goikeri ekerengo kibangega neri goikiranu gwetera evangelia konyoru gwetera ense ya Kenya. Egento keragere twetanie bango ne aba Kenya kwerwa na ku understand buyobo kure bango kwerwa eminetinga serikali ya konsemo yabo yoko ono ki transparency in account and accountability ase bango. Number 2,
abantu nabaro bolenga amagania aba nyar ko bagago ikirana bakorora boigo korwe bango will not be a problem. Tax evasion, tax avoidance ebigo chiko bebike erinda abakenya bamanyanga tikababo golie gurubeye yokwagacha ense yabo bonsi amo abamenyi na barabuo mbasange birengeri byabo igoro yengana yepini ya KRA ase basabe serikali kororoba ase bali bakonyore nibo ya inse na koene kie bango yabo bakonyora igoro ya soire ase kegancha giense. Now, when the government is going to put all these people in the system, just because they want to, okay, now better talk about serious thing, but the money is not there. Because these people have not access to job. They have no money to pay tax. Bono igabuna tukukwa na abakenya bagwaka na ebango kucha serikali go bari milioni 5 iberebuka. Milioni 5 iberebuka baro about 30%, almost 30%. Bono abo bande 70% kurochenga mbali ase mbali gwaka na ebango yabo. Gusaba abantu tayikunyara anyara gotoyererie bango nsake twama nani to basokolenga na abantu bachigamba ni kinene abura gusaba kwane obukurumie borase abantu bali barase serikali asenge nje buna abantu abananchi bakagwaida ngwaka na tole lakini kwanyora kichia soire galia wali babwenda gochibeka boronge chikonyo mwana inchi kwanyora bang'aire gochikorekania bachigachire ine ningikera korune serikali gwetere kiombe kirie gosangeria bango gya Kenya Revenue Authority kwene kibuna aba Kenya babwato kwegena no mubiri bwa serikali bwo gosangeria bango so serikali eri system nge yo kuri kibasi abantu mbara babwate kibasi abantu abande bayire kibasi kuchimumbu chise cyawe uchikobisora ngegera baso gora kimbasi ko bwate una kare so many defaulters bararo batarakane kwenda. These are the people supposed to be looked into, baba investigated, baba forced to work on chibesa which is serikali abantu mbara babwate kibasi iko serikali yetu ya Kenya gendo kyara kolekia no go siri corruption so that kiro monda feelinga chibesa chia ngo tumeka chiribuya asoko agacha agosokoleta magendro Kenya. Nonye emeroberekanete kobe kwa mone serikali ya Kenya kurau no muraibu ense William Samuel Ruto kwene kibuna ense ya Kenya ngoikeriere kerengo kievango eganeiri korwa sense ya Kenya nigaba Kenya basangire birengeri au kwene kibuna enchere serikali ratumike koikerani ekerenga kievango koba kira senchira yobo twera no eranyale goleto koigwano kuya gati ya vananchi amone serikali ense ya Kenya. Ko reporter ya Ndizi TV Elietariane Ndemo Steven. Miyamano Ndemo Stephen ase oraboti ururikira nurit ko rero murayibense Dr. William Samoei Ruto nigaumirana nabe bwatani ko rwase kyumbe kyo musaraba mumbaliri go se Red Cross na gokwanera amangana au ayu arengete gokonya omwana inchi gokwana chinga kiekyo Ruto nigo akambya mono go cyase kyumbe kyo ase miremembi yababere bakora go cyase abana inchi ase abaganya kugendera no mukyoyo na kolira yo go cyako bwatirana nabwo rero na Ruto boyigoni gacho rwako ba patron we kyumbe Red Cross. And the Kenya Red Cross in a salient example. It aims at mitigating pastoralist losses from livestock deaths while relieving hunger and malnutrition in our arid and semi-arid rangelands by purchasing 27,000 livestock to assist nearly 270,000 households keep the drought at bay. At the same time, I am aware that the society runs a robust health, nutrition, and social service program, which targets households affected by conflict and drought. COVID-19 worsened already desperate conditions in certain parts of our country that were ravaged by insecurity and drought. Access to life-saving health services was disrupted, and the most vulnerable people were exposed to extreme suffering. This program has also helped many, especially children, get another chance at life and its infinite possibilities. I'm also aware that the organization Development Dimension supports effective service delivery through well-trained staff, complemented by a countrywide network of members and volunteers
coordinated from the society's branches and regions. At the heart of the society's mandate are members and volunteers. Indeed, I understand volunteerism as the foundation of the Red Cross movement, legacy and vision. Chinga kiechio ruto waigoni abaga ukwanira igoro y'umuchando bumurakera uyogendrete kweneki wa Asage County au aimense ya Kenya kwirira banta banke wa kwanenchara asate babuna serikali ya enebegete miruberio yokweneki abuna babire bakuru bokonyi wendagera nanene kwenekia barigi chinchera chyo kurwania ogochenchi ya kwerire echinga kiboigo ebyombe au byari ira yogochia kobwatuka chibesa ekyo kirachiko bakonya bari babire bagwa kwa no muchando yo ruto nigaine ne serikali yaye nigo yabwatogire chiringi chibilioni bere ekyo kirachikorwa bokonyi obu. As a government, apart from dealing with the current situation of drought, we are also making sure that we have continuous, sustained, predictable supply of food in our country, and that is why we are investing in fertilizer, we are investing in good quality seed, we have a huge program on irrigation, and we will be working with the Kenya Red Cross and other humanitarian organizations to build capacity in our communities, even as we build the infrastructure to harvest water. And we have said that the first 100 dams are already in the works with our Ministry of Water and Irrigation, because we want to bring at least double the area under irrigation from 670,000 to 1.5 million acres in the next 3 years, and begin the journey to exploit the full potential of 3 million acres to be put under irrigation in our country as a mechanism of ensuring that we have constant, predictable supply of food, both for human beings and for our livestock, as we seek to create a country that is sustainable. And Muwaziri bw'obonchoreria Moses Kuria nigo akwanire igoro y'umubaro bw'abantu bari barikire ase factory yokorosianga askiri atabiro na umubaro yo nigo oromokeke gima kurengana na Kuria nigo bagocha kweneke n'abanta banke babere bakonyora mbagayemeremo ase factory yo unenchireyemo yokorro byobokoreri nabo igokonya abananchi kwegendereria samagimabo. For the players in that sector, we have only 50,000 people employed by the textile industry. It is our intention to actually equal, if not be better than Bangladesh, and we will do that and grow the jobs to, if not 5 million, 6 million. That is my challenge to the textile industry. And it is doable. We are going to do it. We can do it. In my opinion, these things have been neglected for a long time. Because that is bad news and good news. It's bad news because we have lost the opportunity. It's good news because the opportunity is still there. And the effort to do something about these things is not that much. It's just that they have not been done, so it appears like it is impossible. Umugavana we county ya Kericho Eric Mtai nigachorire kamati y'abantu 10 abo barache kurigereria igoro y'obutumeki bw'echimashini chinya ase ogotore chae Mtai boigo nigatero buna kamati eyo ne chikurigereria mono igoro yokori kwa anenas abasae ase obokoreria se sector y'oburimi bw'echae. Their lease expired. Who renewed their lease? The people of Kericho were never consulted. That the lease of these people has expired. So yes, the lease were renewed without consulting the owner of the farm on how you want the lease terms to look like. Number two, the question of the land rates. The debate is what they are paying us is peanuts. There is no farm in this county of Kericho that is now being leased at around 264 shillings. Even a nigger in the village, the deepest end of the village, is now 7,000 Kenya shillings. And it doesn't make sense that we continue to receive little revenue from the tea estate. We are also looking into the mechanization.
And now in Kericho, we are also saying we are not satisfied with the way they are conducting business. Abantu wetani chimibere korwa sensemo ya Midhuri eyo kutoka Naivasha ime kaunti ya Nakuru nigo banyoro bokonyi bwendagera ne ngobwatikana n'umuchando obwenchana nabo igo murakera oyogendrete kwenekiwa ase chinseme cyoko kwana chinga cyoko bwatuka bokonyi obwo nigo omubunke o Naivasha Jane Kihara agania abasamaria bayawe sokya na korwa bokonyi askiriate na bokonyi korwa serikali ibwoka tibogo isana abantu gokonyeka Waigo kiara nigo aboria serikali kweneke bunango kunyere bisima bya mache asensemeyo eriyo gokonya bananchi konyora amache ase eriyo konyora amache yo kwegenderia nabo igo kwa etugo yabo nigo abamenyabo ego sebali baba konyora bokonyi bwendagira baba kokera egetambo kerekyo na kugania serikali kogendera kubasira. Imeuma kila mahali. Tunajua ile chakula imekuja ni kidogo sana. Upande wa Mai Mahiu huko Longonot watu wako njaa sana. Kwa hivyo ni kuomba kila mtu ambaye akona kitu anaweza peana ama share na rafiki na yule hana wajitokeze tusaidie watu wa Naivasha jameni. Tumesema asadi na mbarikiwe na Mungu. Nilikuwa na daraja sikubiri, sikukuwa na kula. Na sina uwezo ingine. Kama sasa mchere yenye tumepatiwa yenyewe inaweza kutusave kwa sababu kama kwa nyumba ukiwa saa nyingine uko na watoto kama 5 hiyo mchere haiwezi katosha, lakini yenyewe itasimamia njaa ya leo ama na kesho, lakini ishe. Mahali hapa tumekaa kama slabs kulingana na vile unavyoona mazingira yalivyo. Kwa hivyo ningeliomba serikali itujali kuhusu hii kijiji chetu hiki, ingawa na tujali kuhusu chakula. Omukonyi bwo mu county commissioner Ombita ne Maweshe nigaburirie abantu anene bali bamenyete ase orubebe rwenyancha ya Victoria gutaiswanania na mabeye chingencho au buna obotumeki bwa marego yogotindia egekogera nigo geko gose kubairira barabwo kwenyora asabe chingakie chibo igonigo aburirie abantu bali barwarete kwenekia buna nkwerenda bare na monoko boria abonsi kwenekia obwa mateburo buya eryo kwegendereria asama HIV will be reduced to some extent now that there's stories about sex for fish, and we won't shy away from it that it happens, but we promise to work hard and ensure that the problem is reduced. The same way this area, there's a lot of illicit rules that we are really trying hard to fight, and we urge our community members to help us so that we work as a team and eliminate the menace. Instead of dealing with illicit brews, we urge our community members to engage in other activities that are income generating instead of depending on illicit brews that are illegal and they're not good for our health. Equally, we want to urge those people who are sick, those people who are HIV positive, to ensure that they take care of themselves and take the required ARVs and not neglect themselves. To the community, also not to discriminate those people who are sick, because it is normal, and we appreciate each one of us because we are all affected in one way or another. We want to thank all the organizations that are working hand in hand to ensure that our islands get economically empowered, because we have problems of drought, and we hope through the governor's office and our office that our people will get some relief food. Na sensemo ye chigosori nigo ekeminano kia negetiwe egati ya Ndizi TV FC na All Souls Hospital FC egosori ya gosoretiwe asegeti kiendege yo gotoka se wodi ya Kemera ebunge ya Tutmasaba imeye county ya Nyamira na egosori bono yo egosori yo bwanchani arenge awase Ndizi TV yenyorerete obubwi obwokonyora chigorinye na koyeita All Souls FC chigo ase yabete konyorera obubwi we chigorinye ase ibere ase okoyeita All Souls FC umurikeito Frida Kerbo norboti oru asenchira yobwikiranu egosori ya kibusani nigo yakorekanete egati ya Ndizi FC na Wholesome FC asegetigia kiandege imewadi ya Kemera ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira. It has been a good game.
gosoria gosirwe ngiya chisemo cha kiendege menye kaunti ya Nyamira. Ndizi TV twakorere gasi ngiya siri tukuria rero twagosoire ni nyagetari ya Wholesome. Gukwana na bagosori kurwa ensemo ya Wholesome FC nigo bagokerete egosori yo asebaire ne timbu ya mono gochia sigita senikia Ndizi TV na bigo kogania kurubiria chigosori bunicho. Gosori mbya yari ngasiri ya rero. Ngo bakira mbya mono twachesira gantaka na kawaida asitimu ibere umugwira asimakore asimato koro ngo tu appreciate asoko tu invite kwerende ya friendly ande tigatobe to gushirikiana mono zaidi tebali tangani ngambono ngatotige no game situation nere naki kokosana ngororo nini lakini bintu byose nigatokora togotiga gongo bare ni mbiamon tokaendelea kushirikiana. Boigo nigo banchirinite obubui bwa Ndizi TV FC na kulia eira enga kiendemba kole amazoezi na boigo kwenyorera obubui. Boigo nigo baerera obokoleri obuya bw'inyagitari ya Wholesomes. Kerambia mona Ndizi TV chinza chino mwa set aside mwachire tuacheze na intwe. Kera kendo yonsi piga kaba lazima kukana mshindi na mshindi. So tumeaccept mmetushinda lakini next time we will plan it better. Tunabona igetwa rega to present Wholesomes ni nyagitari kutoka kamera. It's a private facility whereby ngotumeka tore chini insurance bunene NHIF aso yogwate ngotumeka tore aon ama minete asabari ngotumeka tore britam asabari mibaito pia ngotumeka tore linda mama sawa sabati abakonyora abana baronto bwate services like theater whereby na bakora meja wasema ina surgery koko baroko nna kosogoke pia nto bwate dental services amangana ya maino ngo rustore ngo filtore ngo katole scaling asensemo ya batioterelia nigo bagokerete gosoli yo na boigo kogania chigosoli chinde na komenta chinguru abagosoli na wonyu gwete bienche na lenge na rishabik na lenge gochioterelia nyagitari ya Wholesome nursing home, but at least I've seen they have done a good work. Mogora guruna oye. So we are so much happy. And the other team ya Ndizi TV also, I was among the cheer. Nilikuwa nasikia vizuri, vijana wetu wako na nguvu na walikuwa wanacheza poa sana. Kushinda ya hayo, welcome again another time, we feel happy. Ndizi FC nigo barua obasemye buna okotwara chimbwa chindonge na kikera eneki obobui ase chigosoli ao. Na okire asoko chagane timu ya Ndizi TV FC. Na endege ntona niko kwa nikatangani discipline ninga tokiamana. Na enda buto agiro mpiro mia. Na maambi ende tunacha talent. Na baba tokonya uchimambira mia. Esa pati moto ate Ndizi TV kendra no moyo yo. Ekochi ya Ndizi FC nigo yagokerete ogwetuma kwa bagosoli iliyokwenekia obubui asebo igo agania onde bwensi orabaligania kogosoli engoyo mbabe bagwikirana kongusane sengenche first half mbato minyoki sana vaenda mutu chigoli ibere kulenda aba muraba Ndizi TV betuma mono sana kwene kibuno mweli wa yeto end extra time timu ya Ndizi TV FC ya chigoli sato chigoli nye ase chigoli ibere igwanda kigotembea mona ase timu ya Ndizi TV aba muraba bagendete gwetuma na matukale bosio ntobe tokogosoli ne chi corporate chinyinge chire iskali tu abantu tole tayari muna mugoturangeli tole tayari kocha na Ndizi TV management mbuya mona sogo to support asobwa robo boigoni go baenekia okwirubire bene ase chigosoli chire bosio lyokwenyorera obubui kulinde gosoli yo nigo yerete ase Ndizi TV FC babegete chigoli nye na Wholesome FC chigoli ibere. Ndizi TV twakorere gasi ngiya siri tukuria rero twagosoire ni nyagetari ya Wholesome eyubona warwate timu yawe yarenge nkongusana kulende Ndizi TV ntorumaga twabeka chigoli nye ase batigarane chigoli ibere na ndo ntakwero buri ase chigosori chinde chirego chibosiko ikamuna Ndizi TV ntobwate timu nkongusa bone tumte. Bravo. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mancho muri ri maetekero ko iwa mangana ye chigosori nigo maete Ndemo Steven gose mbaka gose Sultan yo manyikante buna Victor Obangi korende ritikoria rero no roboti rwariganirie no musibati nyora bagata na what a man can do a woman can do better yo no twegenete buna omusibati Frida buna berega ko koro roboti rwe chigosori byego kegima na chikogendra nabago na chigutumanyia ere namba irenga ko gosoria anena se egosori engoyo ono mancho muri ri wekera
gaiga no tugukurira amaye chinsesato asenchira ere yobwekiranu kugwakira ngambia muno asogochora ko bananchi goiko mwerio bali bonse baba kubwatirana kwene kiabuna mwana wikira asenchira yobwekiranu nigo nkubakira ngambia muno yona nabakwendera gutubwatia sensemo ya YouTube Ndizi TV News asense media ya Facebook nigo ratunyorwetira Ndizi TV News Digital aso mutandao Twitter nabago twitwetira @Ndizi TV News boigo ase website yaito tubwatwetira www.ndizitv.or.ke elio togendre gukumanya mangi ngokukaneria oburigereri borobya naboigo obutukobora botera rweretariane Evalino Sero urtuka kubwatira nere kwenekia gwikeira sensemo imanyererio nere Joshua Uta naboigo Petronila Mukeira korwa sensemere ya transmission obutukoborobya